Nah guys, kita lanjut lagi, udah ngisi bensin. Tadi pas ngisi bensin nggak kerekam. Pas ngisi bensin tadi knalpotnya pas tutup sama bapak-bapak. Nggak tahu, dianya nggak kelihatan kayaknya sih. Dan saya di depan lagi berhenti, dijeduk dari belakang. Nah, kita belok kanan aja, oi. Nah, ini jalan Pantura, oi. Ayo Mang, salip Mang. Yuhui. Salip Mang, widih. Kita buntutin dari belakang. Ayo Mang, salip Mang. Kita buntutin dari belakang, oi. Ayo Mang, salip Mang. Gaspol Mang. Waduh. Gaspol. Kayaknya sih, suaranya enggak berisik. C17, adem.
Anjing tadi ngebul oi. Bau sangit. Panas oi. Di pinggir mobil aja oi panas. Macet oi, lampu merah kereta api oi. Macet oi. Kalau sini lewatnya menuju bisa Karangampel, Cirebon. Kalau lurusnya tuh kan Cirebon, belok kirinya tuh mau ke Indramayu kota oi. Nah, kita belok woi. Ini namanya desa apa? Oh, yang tahu nama desanya komen ya. Soalnya saya nggak tahu nama desa apa. Yang tahu wilayah ini komen. Jangan lupa subscribe.
Nah, spek si Gepuk masih standar, belum diapa-apain. Makanya motornya pelan. Kalau habis hujan mah, adem. Nah, kalau belok kirinya pasar, lurusnya tuh keluarnya tuh apa ya, Jatibarang. Belok kanan mau ke kota, yang di depan nih ada bundaran atau pertigaan. Kalau belok kanan bisa ke kota Indramayu. Kalau belok kiri laginya menuju Pantura. Kita buntutin, ayo Mang Halif Mang.